Rorschwihr, 350 Bewohner und mittendrin ein kolossaler Windkeller. Mit seinen Dimensionen der fast Königsburg gerade nebendran Konkurrenz machen. Nach einem Debatt von 4 Jahren mit Architekten von der Bâtiment de France und 3 Jahren Chantier ist es soweit. Der neue Caveau von 15.000 Quadratmeter von Familie Rolli-Gassmann ist auf. Ein Keller auf 6 Stück, wo 4 davon innererdig sind, wo nicht Gelegenheit schenkt, alle ihre Gebete, wo sie im Dorf Karton in Enns zu bringen. Wir haben vorher 5 Sitzen im Dorf. Da haben wir den Bâtiment de Calch, der da und der da und der. Und même hier immer noch. Geothermie, Wiederverwendung vom Regenwasser. Der Keller, wo ganz dank lokalen Betrieben gebaut war, soll vor hunderten Jahren dienen. Und wenn er findet, dass der Keller zu groß ist, sagt Pierre Gassmann, der selber das Gebäude gemalt hat, dass er die Fläche bräuchte, um die 1.006 Windflaschen vom Familienbetrieb optimal 20, 30, 40 Jahre zu behalten. En fait, comme on rentre des vins très riches, très puissants, très complexes, les fermentations sont très longues et donc les vins doivent avoir une capacité de polymérisation des sucres, c'est-à-dire les sucres vont se fondre et les arômes vont sortir. Pour ça, il faut garder, respecter l'horloge du temps, ce que les moines faisaient, ce qu'on faisait au Moyen-Âge, ce qu'on faisait jusqu'avant la Première Guerre mondiale, c'est-à-dire on attendait sur notre village 25, 50 ans sur les 12 crus de Rorschwihr. Ein Keller, in dem die Familie alle geologischen Zonen einzeln vinifiziert, von jeher für seine naturellen goldgelben Saisonweine bekannt, stellt heute der Betrieb 40 verschiedene Weine vor, die auf verschiedenen Boden wachsen. Auf dieser Parzelle haben wir einen Riesling, der Riesling Silver Paris. Bei der Silver Paris da la villa pesa la citrona sira im Via. Wir haben besonders den Archilo Calcaire, hier auf Rorschwihr. Der Kalk bringt mehr Kerber in den Wein. Das sind Weine, die mehr strukturiert sind, auch mehr Kerber. In Rotra haben wir ein bisschen mehr Sidis und ein bisschen Marne Bleu, wo die Pinot Noir gut reüssieren. In Rorschwihr haben wir die Gewürztraminer, die schön waren, Muscat und Pinot Gris. Und um das alles dem Konsument zu erklären, gibt es im Keller Lüter Tische, auf denen alle Sorten Boden zu entdecken sind, stehen von den Gehen, die jedes Mal wie eine besondere Farbe und Geschmack gehen. La chance de Rorschwihr, c'est qu'on a 21 types de sols sur 147 hectares. Ça, c'est le Wistein, le tartre, qu'on a dans les tonneaux. Chaque type de sol ne va pas précipiter les mêmes minéraux oligoéléments, parce que les racines puisent pas les mêmes minéraux. Donc, dans le vin, le Wistein, les cristaux que vous avez dans le bouchon ou dans le fond de la bouteille, sont différents. Et ça ne donnera pas le même goût. Pour le pinot noir, on va aller voir de l'autre côté, on va aller voir les granites, parce que là, on passe dans l'univers des calcaires. Donc, on a la chance d'avoir à Rodern des granites de Tannekirch. Ça, c'est la roche-mère. On est sur des granites. Et là, on voit la dégradation de cette roche-mère qui va partir sur des marnes bleues. Et on va arriver jusqu'à l'exploitation des racines. Et là, il y a les minéraux qui vont rentrer au niveau du vin. Il y a 5 endroits en France où on a ces marnes bleues. Donc, Autrotte, Rodern et Marlenheim. Et après, il faut aller Pomerol, la lande de Pomerol, et Pibarnon. Donc, ça donne des vins un peu tanniques avec une structure soyeuse juste derrière. Ein Caveau von 20 Millionen Euro, wo jetzt Leute Touristen aus der Welt, aber auch Leute von bei uns empfangen wird müssen. Das Gebäude, wir haben Artikel gelesen in der Zeitung. Dann haben die Leute Paratil, die wieder drumherum wohnen, die haben alle Angst, die Häuser gehen zusammen. Dann habe ich gedacht, wenn das fertig ist, müssen wir es visitieren. Jetzt würden wir gerne versuchen. Donc on va démarrer par en premier Sylvaner Réserve millésime 2017, qui est sur de l'argile et du calcaire.